יבנה המקדש עיר ציון תמלא עקר לעת הזמן. און אויך די אנדערע מיני חיות האבן געפלעגט עסן בשר בחלב און געפלעגט עסן נבילות און טריפות און יענע, סאו וואס זאל איך טון? משיח גייט קומען, די אלע זאל גייט ווערן נביאים, איך זאל זיצן אינדרויסן, איך קען נישט ווערן א נביא ווייל איך האב געגעסן טרפות, תשובה געטון אבער וואס זאל איך טון? ס'איז שוין אריין אין די ביינער, וואס פאר א תיקון? אז מען ווייסט עס שטייט ביים שלש סעודות בזכות שלש סעודות אלו תוקן מה שפגמתי במאכלות אסורות, בסעודת הרשות ובמאכלות אסורות שטייט ביים אין די זמירות ביים שלש סעודות, סאו איך געדענק פון דארט, מען זעהט דאך אז די כח פון עסן שבת און עסן אלע סעודות שבת אז ווייל ס'איז א תיקון אויף עסן טרפות, אויף עסן נישט כשר, אמאל מען ווייסט נישט, מען געדענקט אפאר יאר צוריק, ס'איז געווען אין מאנסי, ס'איז געווען איינער א פלייש געשעפט איז ער אוועק געגאנגען געגעבן נבילות, און ס'איז געווען א גרויסע סקאנדאל, סאו מען ווייסט נישט, אמאל מען ווייסט נישט וואס מען עסט, אפילו מען עסט מיט א גוטער הכשר, מען ווייסט נישט, עניוועי, סאו וועגן דעם אז מען עסט שבת מאכט די תיקון, און דאס מיינט אז דעמאלטס. אז אויב עסן שבת איז א תיקון אויף מאכלות אסורות, און אויב עסן כשר'ע איז א הכנה צו ווערן נביאים, דאס מיינט אז די עסן אויף שבת איז א הכנה אויף צו ווערן נביאים, אז מען גייט אם ירצה השם צו ווערן נביאים, סאו מען קען אויפוואקסן מער און מער אין די כח פון אכילה אויף שבת איז א זייער גרויסע זאך, און אויך איז א גרויסע זאך צו עסן די ערליכע עסן, און נישט סתם צו עסן משוגענע זאכן, און עסן די ערליכע, יעדע מאכל וואס איז א אידישע מאכל, ס'האט א גרויסע זאך, און אזוי ווי מען ווייסט, יעדער איינער ווייסט ווי, סאו ווי אזוי איך בין געקומען צו דער, צו דעם וועלט, און אנגעהייבט צוביסלעך היטן כשר, נישט געוויסט, איך האב געמיינט, איך האב געוויסט אז מען לייגט זאלץ צו צום כשר מאכן, סאו איך האב געמיינט, איך האב נישט געוויסט, איך האב געמיינט סאו מען לייגט אביסל זאלץ אויף אויף א נבילה צו ווערן כשר, איך האב נישט געוויסט, און מיין מאמע זאגט ניין ס'איז טרייף, סאו דו ביסט דו ווייסט נישט אפילו, סאו איך האב אנגעהייבט צו היטן מער און מער, נאר עסן כשר, מיין זיידע, מיין זיידע איז געווען א גרויסע בעל חסד, און זייער באהאלטען זיך מיט זיין חסדים, ער האט געפלעגט אוועק געבן אפילו ער איז נישט געווען קיין גרויסע עושר, אבער אוועק געגעבן אסאך געלט און אויך און געהאלפען מענטשען, און ער האט געהערט זיך אנגעהייבט צו היטן אביסל אידישקייט, ער האט מיר געגעבן א הונדרעט דאלער, געזאגט דזשאוי זאג נישט פאר די מאמע, זאג נישט פאר די באבע, דאס איז דו קענסט גיין קויפן כשר'ע עסן. איך האב נישט געהאט א וועג ווי אזוי צו גיין צו קויפן די כשר'ע עסן, אבער ער האט מיר געגעבן הונדרעט דאלער אז איך האב געקענט קויפן כשר'ע עסן. ליידער די זיידע איז אוועק, איך בין געווען ביים זיידע ראש השנה, יום כיפור, און דארט אין שטאט אין קווינס, און ערב סוכות פלוצלינג די זיידע געהאט א הארץ אטאק און איז אוועק, ער האט געזאגט אז מען האט געזאגט אויף אים ער איז געווען אין שפיטאל, געוואוינט ממש לעבן די שפיטאל, די זעלבע שפיטאל וואס איך בין געבוירן דארט, לאנג איילענד דזשואיש, און ער האט געזאגט וואס גייט זיין, דער שכן דא משה ער דארף א רייד צו עירפארט, צו גיין קיין פלארידע, ווער גייט ווער גייט ברענגען משה צום עירפארט? דאס איז געווען די לעצטע זאך וואס ער האט געטראכט, וואס איך דארף העלפן מיין חבר משה צו טוהן א טובה פאר א צווייטן, דאס איז זייער גרויסע זאך, סאו די זיידע איז אוועק, סאו איך בין געווען ביים באבען, און אפילו ס'איז נישט געווען קיין שבעה, נישט קיין שלושים, ווייל ער איז אוועק און און ער האט געהאט די קבורה ערב סוכות און די מאמע און די און די פעטער און די באבע האט געזיצט שבעה פינף מינוט און ס'איז געווען נישט קיין קיין שבעה נישט קיין שלושים ווייל שמיני עצרת רגל מפני עצמו סאו ס'איז בטל די שלושים אויך סאו כ'בין געווען דארט אין שול אין קווינס ביי סוכות שמחת תורה און די זיידע מיר זענען געווען זייער צובראכן אבער די רב האט געזאגט. שוין געווען א צווייטן רב דעמאלטס און געזאגט ס'איז שמחת תורה מען דארף מען דארף פרייליך זיין אפילו דער זיידע איז אוועק, מען קען נישט מען קען נישט פראווען אבילות, ס'איז יום טוב מען דארף משמח זיין, ס'איז געווען זייער שווער, און נאכדעם דער רב דארט האט געזאגט וואס גייט זיין? איך מיין דעמאלס איז שוין, איך בין שוין געגאנגען צו קאלעדזש אפשר, איך ווייס נישט, איך מיין, סאו, נא, נאכנישט, סאו, איך בין געקומען דא, מיין מאמע, אפילו זי האט נישט געהיטן אלעס, אבער אפאר זאכן האט געהיטן, פורים איז געווען איין זאך, איז מיין מאמע אלעמאל געוואלט גיין צו הערן מגילת אסתר פורים, און מיך געברענגט צו הערן מגילת אסתר, און איך געדענק ביים זיידן, און אויך דא אין קאנטרי האבן מיר געטראפן, מיר געוואוינען אין קאלאקון, מיר געטראפן אין ווייט לעיק, ס'איז דא א רב ראביי פישביין, ער גייט האבן קריאת המגילה, סאו מיר זענען געגאנגען דארט, כ'מיין ס'איז נישט געווען א מנין אבער מיר זענען געגאנגען דארט, און איך האב געהערט קריאת המגילה דארט, און נאכדעם מיין מאמע האט מיך געברענגט צוריק אין פאבליק סקול נאך נאך קריאת המגילה, און איך האב געברענגט, ס'איז געווען, איך געדענק ס'איז געווען איינער פון די טיטשערס איז געווען א איד, ער האט געגעבן שלחמנות, און און ראביי פישביין אונזערע רב זאל געזונט זיין דא אין ווייט לעיק, שוין א עלטערע מענטש, יעצט געהאט א געבורטסטאג איז קיין עין הרע 98 יאר, איז געהאט זיין געבורטסטאג שבועות, און סאו איך בין געווען דארט, מען רעדט פון כמעט 30 יאר צוריק, איך בין געווען דארט ביים אים, און איך האב געפרעגט טאמער איך קען קומען, איך האב געפלעגט אסאך גיין צו די באבע שבת, אפשר איך קען קומען דא שבת, איז אסאך נענטער, יא אדרבה, סאו איך בין געווען אין קאר געווען דארט, און געהאט אין בית מדרש אויף ענגליש די ספרים פון רבי אביגדור מילער זכותו יגן עלינו, איך האב געליינט די ביכער פון רבי אביגדור מילער, געזעהן עפעס, ער ברענגט פון כוזרי און רמב"ם אין הלכות יסודי התורה אנדערע, אזוי ווי יעצט איז געווען שבועות, שבועות קבלת התורה איז די איינציגע זאך אויף די גאנצע היסטאריע פון די וועלט, ס'איז נישט דא קיין אנדערע רעליגיע אויף די וועלט וואס האט אזעלכע מעשה אזוי ווי קבלת התורה, ווייל להבדיל אלף אלפי הבדלות, יעדע רעליגיע הייבט אן מיט איין מענטש, איין מענטש אליין, די אראבער האבן זייער נביא שקר, און ער האט געזאגט ער איז געווען אליין און דער מלאך גבריאל איז געקומען און אים געגעבן א ביכל און דאדורך איז געווארן די אראבישע רעליגיע, און אנדערע אזוי און אנדערע אזוי, איין מענטש א מלאך קומט און מאכט א נייע רעליגיע. אונזערע תורה להבדיל איז גאנץ אנדערש. אונזערע תורה קדושה, די אייבערשטער געגעבן צו די גאנצע פאלק, מיליאנען מענטשן, שישים ריבוא, אבער מען רעדט פון די אנדערע מענטשן און די משפחות און די קינדער און די עלטערן און אלעס, קען זיין 2 מיליאן 3 מיליאן מענטשן און די ערב רב אויך, זענען געווען דארט און געהערט אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, דאס איז איינס אויף די וועלט, און אזוי ווי ס'שטייט אין פרשת ואתחנן, שאל נא לימים ראשונים, אז אז מ'דארף קוקן און לערנען פון אויב אפילו אם היה דבר גדול זה היה נשמע כמוהו, אז אזעלכע זאך איז געווארן, אדער אפילו מ'האט געהערט פון אזעלכע זאך, אז די גאנצע פאלק זאל הערן דברי אלקים חיים ארויס פון די רבונו של עולם אליין, און לעבן נאכדעם. עס איז געווען איינער א ראביי, ער האט געשריבען א ביכל וועגן דעם גאנצע ענין, און איך האב אים געטראפען אמאל, ער זאגט די זעלבע זאך אזוי ווי ר' אביגדור מילער ברענגט, אבער ער האט געזאגט ער האט אויסגעלערנט פון אלע רעליגיעס אויף די וועלט, און ער האט נאר געטראפען איין פון די אינדיענס, אז ער האט געזאגט ס'איז געווען א גרויסע פאר פאלק, אפאר טויזענט מענטשען, ער האט געהערט איינער פון זייער עבודה זרה האט געזאגט עפעס, אבער זיי האט אלע געהארגעט געווארן אין די מלחמה, אין די קריג. סאו ס'זעהט אויס אז די תורה הקדושה האט געוויסט פון דאס, ווייל ס'שטייט ויחי אז ער לעבט, אז דעם עס איז געווען נאר איין אנדערע מעשה אזעלכע מעשה און אלע זענען געשטארבען, אתם ויחי אפילו ס'שטייט פרחה נשמתם. דאס איז א אנדערע זאך, פרחה נשמתם מיינט נישט אז זיי זענען געשטארבען, ס'איז געווען א עכטע לעבען, אז די נשמה פון א איד ווערט אזוי ווי א בלום, פרחה נשמתם, ס'פלאנצט אויס די אידישע נשמה ווען מיר זענען געקומען די תורה, מ'ווערט אן אנדערע מענטש, פסקה זימתם, ס'איז אן אנדערע זאך, ס'מיינט נישט אז זיי זענען געשטארבען, ווייל זיי געלעבט, און אפילו זיי זענען יא געשטארבען, זיי האבן געלעבט נאכדעם, ס'איז געווען אן ענין פון תחיית המתים דורך די תורה, מנין לתחיית המתים מן התורה. סאו ווען ער האט געלערנט דאס, און פארשטאנען וואס ס'איז, האט ער געזען, ווייל איך האב נישט געלעבט א גאנצע ערליכע לעבן, אפאר זאכן האט געפעלט, און פעלט נאך, אבער איך האב געזען, אוי! דאס איז נישט נאר א מסורה פון מיין זיידע, א קשר צום זיידן, א פיינע פאלק, א פיינע קהילה, און ס'שפירט גוט פאר מיר צו זיין דארט, דאס איז אמת לאמיתו! די תורה קדושה איז די אמת! אזוי ווי ס'שטייט אז אז רבי זכרונו לברכה ביים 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 ליל סדר ער האט געציטערט אסאך ביים וויאזוי גילוי שכינה אז מען רעדט פון דארט און מען ברענגט פון דארט אין פרשת ואתחנן אני לקחת לו גוי מקרב גוי והיתה למופתים כמו יו נאו אזוי ווי ס'שטייט דארט אין הגדה און דער רבי האט זייער געציטערט פון דאס, פארוואס? ווייל דאס איז די גאנצע אידישקייט, אז מען זעהט דאך אז די אז די גילוי השכינה, דאס התגלות כבוד שמים וואס איז געווען ביי מעמד הר סיני, איז אנדערש פון אלע אנדערע רעליגיעס אויף די וועלט, און וועגן דעם מען ווייסט, אזוי ווי עס שטייט דארט, אתה הראת לדעת, אז מען זעהט צו וויסען, נישט נישט נאר צו גלויבען א זאך וואס מען ווייסט נישט דערפון. ס'איז א באוויסטע זאך, איינער האט געזאגט אז טאמער, איינער האט געזאגט ס'איז געווען א מענטש אויף דער וועלט ער האט געהייסן דזשארדזש וואשינגטאן, געווען דער ערשטער פרעזידענט אין אמעריקע, און מען ווייסט דאך ס'איז געווען מער מענטשן וואס האט געהערט דער רבונו של עולם רעדן ביים בארג סיני, ווי אין די גאנצע לעבן פון דזשארדזש וואשינגטאן געזען עס איז געווען א מענטש וואס געהייסן דזשארדזש וואשינגטאן. סאו טאמער מען גלויבט אז עס איז געווען א מענטש וואס האט געהייסן דזשארדזש וואשינגטאן און עס איז געווען אויף די וועלט אזעלכע מענטש, על אחת כמה וכמה קל וחומר בן בנו של קל וחומר, ווייל עס איז געווען מער מענטשן ביים מעמד הר סיני וואס האט געהערט די רבונו של עולם רעדן, אז דאס איז געווען א עכטע היסטארישע זאך, דעמאלטס איז נישט קיין מען קען נישט, ס'איז נישט קיין קיין שפיל, דאס איז א עכטע זאך, ס'איז א שטארקע זאך אז ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, ברוך השם נאכדעם, מיין מאמע האט נישט געוואלט, מיין מאמע האט געהאט א הארץ אטאק, זי האט נישט געוואלט שיקן מיר אריין אין ישיבה, אבער איך האב זייער שטארק געוואלט גיין, און די עלטערע רב רבי בעליצקי זכרונו לברכה האט געזאגט פאר מיין מאמע, ביים הקמת מצבה, ביים מצבה שטעלן פון די זיידע, אז דער יונגעל דער דארף גיין לערנען ישיבה. סאו איך בין געגאנגען, איך בין אריינגעמופט מיט מיין באבע זכרונה לברכה עליה השלום, און איך בין געגאנגען לערנען אין ישיבה וואס הייסט עזרא אקעדעמי אין קווינס, און איך האב געהאט דארט א מגיד שיעור ר' משה וויינבערגער, ער גייט אויך מיט א הויכע היט, און שטריימל שבת, ער איז געווען ביי אונז מגיד שיעור פאר בעלי תשובה. און ער האט יעצט ער האט א גרויסע בית מדרש אין אין וואודמיר, און אויך איך געדענק ווער איז אריין געקומען ביים אונז אין עזרא אקעדעמי, קאלובער רבי לרפואה שלימה, מורינו ר' משה בן רייזל לרפואה שלימה איז אריין געקומען ביים אונז אין אין ישיבה, און ער האט גענעמט קוויטלעך פון די בחורים, און פאר יעדע בחור'ל האט געזאגט אלס א תיקון אויף די נשמה, מען זאל לערנען אפאר בלאט גמרא, פאר יעדער איינער געגעבן א נומבער וויפיל בלאט גמרא ער דארף לערנען, און איך האב געהערט שפעטער פון א יונגערמאן, ליידער איז אוועק זייער יונג דער יונגערמאן, אבער ער האט געזאגט אלס בחור אין אן אנדערע ישיבה, קאלובער רבי איז אויך אריין געקומען ווען ער איז געווען געזונט, ער האט געפלעגט גיין איבער די גאנצע וועלט אבער אויך איבער די גאנצע אמעריקע און מחזק געווען אידן צו היטן מצוות, צו לייגן תפילין, גיין מיט ציצית און לערנען תורה און היטן שבת און פארשידענע זאכן, און קאלובער רבי האט געפלעגט זאגן פאר יעדע בחור'ל. וויפיל בלאט גמרא דארף לערנען אלס א תיקון פון די נשמה. סאו דער דער אינגערמאן איז זכרונו לברכה דער ראביי אלמאן זכרונו לברכה האט געזאגט, שמואל אלמאן, ער האט געזאגט אז קאלובער רבי איז אריינגעקומען צו אים צו זיין ישיבה ווען ער איז געווען בחור, און דעמאלטס ער האט געהאט א וויץ וואס ער וואס ער געמאכט צווישן די בחורים, זיי גערעדט ענגליש, אמעריקאנער ישיבה, אבער אפילו אין אמעריקאנער ישיבה מען רופט א בלאט גמרא א בלאט גמרא א דף, וועלכע דף וועלכע בלאט ווי האלט מען, און ער האט געהאט דעמאלטס יענע יאר ער האט געזאגט oh what page are we on וועלכע אויף ענגליש וועלכע page וועלכע בלאט סאו ער האט געזאגט ווען קאלובער רבי ווען ער איז אריין געגאנגען צום קאלובער רבי לרפואה שלימה דער בחור'ל דער קאלובער רבי האט געזאגט אויף אים you should learn seven pages סאו עס איז געווען א וואונדער אז דער רוח הקודש האט אויך א sense of humor אז דער בחור'ל האט געפרעגט די אנדערע בחורים, רבי האט געזאגט פאר דיר pages אדער בלאט אדער דף? געזאגט דף, ער זאגט בלאט, נאר פאר אים האט געזאגט pages, אינטערעסאנט. סאו קאלובער רבי האט געזאגט פאר מיר, איך האב געווארט וויפיל דף דארף איך לערנען? קאלובער רבי האט געזאגט פאר מיר, נישט קיין number, געזאגט יעדע בלאט גמרא וואס מען לערנט, מען ווערט העכער און העכער. און קיין עין הרע, שוין אלס אינגערמאן, איך רעד פון זעקס יאר צוריק, איך בין די ערשטע מאל מסיים געווען שס, שס בבלי, און איך האב געמאכט די סיום ביים קאלובער רבי'ן אין וויליאמסבורג, איך האב געמאכט א בר מצוה פאר איר אייניקל, פאר אייניקל פון וויזשניץ לאנדאן רבי, זיין איידעם, געמאכט בר מצוה אין וויליאמסבורג, און און איך האב געזאגט פאר די גבאים פאר די אייניקלעך פון רבי'ן אז איך בין מסיים געווען שס, און און זיי געבעטן איך זאל מאכן די סיום דארט ביים רבי'ן, און און פון דעמאלטס לעצטעס פאר יאר, זעקס זעקס זיבן יאר, שוין געענדיגט סך הכל פיר מאל שס בבלי, איך לערן דאך פינף בלאט יעדן טאג, איך גייט אדורך, און שס משניות צוויי מאל א יאר, סאו מען רעדט 12 מאל און אסאך מער פארדעם. איך געדענק איינמאל איך האב געהאט א חלום, סקולענער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט פאר מיר אז אלס א תיקון פון די, איך געדענק איך בין געגאנגען צום סקולענער רבי בחיים חיותו און איך האב געזאגט פאר אים איך דארף א גרויסע תיקון און ער האט געזאגט די אייבערשטער זאל מתקן אלעס. און שפעטער, אפאר יאר שפעטער, איך האב געהאט א חלום, איך מיין סקולענער רבי זכרונו לברכה איז שוין נאך געלעבט דעמאלטס, אבער ער איז געקומען אין חלום און געזאגט מיר אלס א תיקון איך דארף לערנען צוויי פרקים יעדן טאג, איך האב געפרעגט צוויי פרקים וואס? נישט קיין חילוק, משניות, נ"ך, וואס, איך האב גענומען ביידע, איך האב געליינט דריי, אבער זאג צוויי, דריי איז בעסער, סאו איך האב געליינט, איך פלעג לערנען דריי אדער זאגן דריי דריי פרקי משניות, פינף בלאט גמרא, א פרק נביא, א פרק כתובים, און סאו איך בין אדורך די נ"ך אין א יאר, שס משניות צוויי מאל א יאר, שס בבלי א יאר האלב, און איך לערנט אויך ירושלמי און חק, און איך זאג די שיר היחוד יעדן טאג ווייל איך בין א אייניקל פון די חוות יאיר און דארט אין ווערמס האט געפלעגט זאגן שיר היחוד יעדן טאג פאר טעגליך, און און איך זאג דאס נישט צו זיין א בעל גאווה, איך זאג דאס נאר אז טאמער איך א יונגל וואס האט געלערנט אין public school ביז איך בין געווען וויפיל יאר, ביז איך בין געווען 14 יאר, אז איך קען לערנען אזוי סאך, על אחת כמה וכמה, מען ווייסט וואס רבי זכרונו לברכה האט גערעדט קעגן די דף היומי, געזאגט פארוואס נאר איין דף, איך האב שוין געלערנט 14 דף היינט, וואס וואס דארף איך, וואס וואס איז נאר איין בלאט? איז אמת, מען קען זאגן אפילו מען דארף אויך לערנען בעיון, אבער מען קען דורכגיין גמרא, משניות, ענדיגן, און מען קען האבן א גרויסע הנאה פון דאס. מענטשן מיינען אז מען פעלט עפעס אין די וועלט, איך בין דורכגעגאנגען די גוי'אישע וועלט, מען פעלט גארנישט. אז דו ביסט אידישע קינדער און מען זיצט און מען לערנט תורה, דאס איז די גאנצע וועלט, כי הם חיינו ואורך ימינו, איך געדענק נאכדעם אלס אלס בחור געלערנט אין ירושלים, איך בין זייער צוגעבינדן צום ר' דניאל פריש און געליינט נאך נאך זיין פטירה אז ווען ער איז אריינגעגאנגען אין תולדות אהרן. אלס אלס א אינגערמאן, אלס בחור, און געזען ר' מאיר בראנדסדארפער זכרונו לברכה, און ער האט געזאגט כי הם חיינו ואורך ימינו מיט אזא שטארקייט, פה אשב כי באתיה, דא דארף איך זיין צווישן אידן וואס פארשטייט וואס ס'מיינט צו לערנען תורה און צו האבן יראת שמים און צו דאווענען מיט א געשמאק, און טאקע דאס איז די גרעסטע זאך אויף די וועלט, מען פעלט גארנישט פון די גוי'אישע וועלט, ברוך השם מיר זענען דא אין א ערליכע היימישע חסידישע וועלט און אפילו אין די אנדערע אידישע קרייזן, מען פעלט נישט ווייל דא אין סאטמאר מען האט שיטה קדושה, די וועג פון רבינו הקדוש, דאס איז די עכטע אידישקייט, ווייל ס'האט נאר א פשוט'ע ערליכע ערנסטע אידישקייט, אזוי ווי רבי איציק לעבאוויטש דא אין וואודרידזש פלעגט זאגן אז א אינגערמאן קומט צו אים, איך וויל נישט זיין א סאטמארער, איך וויל ווערן א אנדערער, א ברסלב'ער, א דאס און יענץ יענץ, האט ער געזאגט פארוואס? מ'קען זיין א סאטמארער מיינט א פשוט'ע נארמאלע איד, מ'קען אויך לערנען, מ'וויל לערנען ליקוטי מוהר"ן, מ'וויל לערנען תניא, מ'וויל לערנען, אבער מ'דארף נישט ווערן א ליובאוויטשער צו לערנען תניא, מ'דארף נישט ווערן א ברסלב'ער צו לערנען ליקוטי מוהר"ן, מ'דארף זיין א נארמאלע איד, פיר זיך אידיש, דאווענען, לערנען, זיין ערליך, אויפשטעלן א אידישע שטוב, דאס איז דאס איז דאס איז די גרויסטע זאך אויף די וועלט, מען דארף נישט קוקן אהין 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 אהער, מען קען לערנען אלעס, אזוי ווי דער רבי זכרונו לברכה האט געלערנט אלעס, אזוי אין סקווער, מיר לערנען נישט דאס און מען לערנט נישט דארט, איך רעד נישט קעגן זיי, זיי זענען אלע ערליכע וואוילע אידן, אבער ביי אונז דא אין סאטמאר, דער רבי זכרונו לברכה האט געלערנט יעדע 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 פון יעדע צדיק, דער רבי שליט"א איך געדענק איך בין געווען ביים רעבן חנוכה, ער האט געזאגט א חסידישע ווארט פון די חידא, די חידא איז געווען א ספרדישע, ווייל חסידות מיינט נישט נאר תורת הבעל שם טוב, די אלע ערליכע וואוילע אידן, מען קען לערנען פון די חידא, מען קען לערנען פון בן איש חי, מען קען לערנען פון יעדער איינער, מה שליבו חפץ, און מען קען ווערן א ערליכע איד, מען קען לערנען פון די, און מען זאגט נישט מען לערנט נישט דאס, מען לערנט נישט יענץ, מען לערנט אלעס, מען לערנט תורה, דאס איז די גרעסטע זאך אויף די וועלט, און אזוי ווי קאלובער רבי האט געזאגט פאר מיר, מען ווערט העכער און העכער ווי מער מען לערנט תורה, ברוך השם איך בין געגאנגען לערנען, באקומען א הוראה, און חתונה געהאט, און איך בין געווען רב, און איך האב געלערנט פאר ר' אבא בראנדשפיגל אין קווינס און ביי אנדערע, און נאכדעם איך געווען רב אין ווירדזשיניע. געמופט אריין אין ווירדזשיניע און און איך האב געהאט איך בין אריין אין בית מדרש ס'איז געווען אין פאר אן אמעריקאנער בית מדרש איז געווען א ערליכע בית מדרש א גוטע מחיצה א מקווה די בימה איז אינמיטן נישט אויבן אן אזוי ווי אין אמעריקאנער ווייל די רבי האט געזאגט מ'קען נישט אפילו אריין וואקן אין א בית מדרש ווי די בימה איז אויבן אן, מ'ברענגט פון די חתם סופר, שטייט שוין אין רמב"ם אזוי אז די בימה דארף זיין אינמיטן בית מדרש, און ווייל עס איז געווען א טויש אין ניאלאגן און געוואלט מאכן אזוי ווי א תיפלה א קמחא צו האבן אויבן אן די בימה, סאו און ליידער דארט אין ווירדזשיניע, איך געדענק ס'איז געווען נאך א ארטאדאקסישע שול, און די בימה איז געווען אויבן אן, און די מחיצה איז געווען זייער שוואך, עס הייסט ארטאדאקסיש, אבער ביי אונז מ'האט געהאט מיין בית מדרש האט געהאט א ערליכע, איין זאך ס'איז געווען שלעכט, ס'האט געהאט די ציוניסטישע פאן אין די לעבן די ארון הקודש, איך האב געפרעגט פון די ראש הקהל אפשר מ'קען לייגן אין פאליש. מ'דארף נישט אוועק לייגן אינגאנצן, אבער אפשר לייגן אין פאליש, איך האב געוואלט מאכן א פשרה. דער ראש הקהל איז געווען מער ערליכער, האט געזאגט, לייג עס אוועק אינגאנצן, טאמער איינער פרעגט, ס'איז אביסל שמוציג, מ'קען, ס'איז ביי די קלינערס, אזעלכע שמוץ פון די ציוניסטישע פאן, א קלינער קען נישט ארויס נעמען, אבער סוף כל סוף האט געזאגט אזוי, טאמער איינער פרעגט, ס'איז ביי די קלינערס. און ס'איז געווען אינטערעסאנט, ס'איז געווען זייער שווער צו אויסקריכן א מנין ביי אונז אין יענע בית מדרש, ווייל אסאך מענטשן האבן געוואלט דאווענען ביי די גרויסע בית מדרש מיט א שוואכע מחיצה און מיט אלע שוואכקייטן. סאו איך האב געזאגט, סאו אינטערעסאנט, פון דעמאלס ווען אוועקגעשטעלט די פאן, יעדע שבת מ'האט געהאט א מנין. איינער פון די בעלי בתים, זיין ער וואוינט נישט דארט, ער וואוינט אין סילווער ספרינג, אבער ער איז געווען, זיין שווער האט מייסד געווען די בית מדרש, ער קומט אריין, וואס איז דאס? ווי איז די פאן? אזוי ווי ראביי פישביין האט א מעשה געווען אין אין ווייט סאלפער ספרינגס דא ווען ער איז געווען א בחור, ער האט געזאגט אז זיין זיין מאמע און זיין קאזינס זיין זיין ברודער און שוועסטער האט געהאט אין א קאנטרי אין ווייט סאלפער ספרינגס און זי האט געפלעגט זי האט געהאט ביים זיין משפחה גענוג מענטשען פאר א מנין, ס'האט געפלעגט פרייטאג צו נאכט דאווענען אין ביים זיי אין די באנגעלאו, און שבת צופרי זיי האט נישט געהאט די ספר תורה זיי זענען געגאנגען צום שטאטישע שול דאווענען צופרי, און זיין קאזין איז געווען א שטיקל א קנאי און ער האט געזאגט מ'קען נישט האבן א פאן דא אין בית מדרש עפעס ארויסגעווארפן די פאן, סאו די די בעלי בתים פון בית מדרש זענען געקומען צו זיי אין די אין די באנגעלאו, אפאר מענטשן, די ראש הקהל און אנדערע מענטשן פון ווייט סאלפער ספרינגס שול, וואס איז? מען ווייסט וואס איר האט געטון, דו מיינסט אז מען לייגט, מיר וויסן אז איר דאווענט דא און מאכט א מנין אין די באנגעלאו, אויף די פארטש פון די באנגעלאו, מען מאכט א מנין, אבער טאמער נאר ווייל מען לייגט די פאן אין די באנגעלאו, ס'גייט נישט ווערן א בית מדרש נאר ווייל מען לייגט די פאן, טאקע מיינט אז ס'איז געגאנגען די פאן ס'זאל אויסזען מער ווי בית מדרש, דאס איז געווען די אמעריקאנער געדאנק, עניוועי, נישט געוואוסט וואס צו טון און צוריק געשטעלט די פאן, און נאכדעם ס'איז געווען שווער צו אויסקריכן די מנין, און כ'האב געזאגט אפשר כ'וועל דאווענען ביחידות נאר אריינקומען זאגן א דרשה, נישט דאווענען דא, עס איז געווען שווער און צום סוף איך בין אוועק פון דארט, אבער איך האב געטראפן, איך בין פון מיין אנדערע בית מדרש דארט אין ווירדזשיניע, און איך האב געטראפן א דזשאב אלס ראביי אין די תפיסה, אביסל פרנסה צו זיין ראביי אין די תפיסה, אבער עס איז געווען נאר דריי שעה א וואך, און ליידער דארט אין ווירדזשיניע געזיצט אידן פון מאנסי, ערליכע חסידישע תלמידי חכמים, און איך געדענק ר' משה גרין זכרונו לברכה איז געקומען צו באזוכן איינער א איד וואס זיצט דארט, יעצט ער זיצט אין ניו דזשערסי אבער דעמאלטס איז ער געזיצן דארט אין ווירדזשיניע, און שפעטער נאכדעם ס'איז נישט געגאנגען סאו איך בין געמופט צוריק דא אין קאנטרי. און איך שיק מיין קינדער טאקע אין קרית יואל לערנען, מיין קינדער לערנט אין סאטמאר מוסדות, און זיי פארן יעדן טאג א שעה פון ווייט לעיק ביז קרית יואל לערנען, מיין קינדער ברוך השם, מיין שטוב, מיין רעבעצין זי איז א גיורת, זי האט אויך אינטערעסאנטע מעשה וואס איז נישט צו רעדן פאר בחורים, א מעשה פון א פרוי, באט עניוועי, זי פלעגט אסאך רעדן פאר פרויען, פאר מיידלעך, חיזוק געבן. איינמאל איך, טאקע זי איז געקומען ווען איך בין געווען רב אין ווירדזשיניע, כ'מיין די ערשטע מאל זי דערציילט די מעשה, די סאטמאר רעבעצין אין קרית יואל האט גערופן מיין ווייב צו קומען רעדן פאר די פרויען דארט אין קרית יואל, און זי האט צוגעשטעלט צו רעדן אידיש די גאנצע מעשה, און מיין ווייב איז אמעריקאנער אבער זי האט געוואוינט אלס מיידל אפאר חדשים אין דייטשלאנד, און די רעבעצין האט געזאגט קיינער פארשטייט נישט אייער אידיש ס'הערט אויס מער ווי דויטש, נישט מער ווי דייטש נישט ווי אידיש, אזוי ווי זי האט גערעדט אידיש, און. מ'קען רעדן אויף ענגליש, אבער נאכדעם ס'איז געווען אין איינע פון די צייטונגען, מ'קען, די רעבעצין האט, און איך מיין די רעבעצין האט געזאגט אויף דויטש, אויף דייטש, נישט אויף אידיש צו מיין ווייב, מיין ווייב זאגט זי זי רעדט דייטש אזוי ווי פון בערלין, און די רעבעצין, און נאכדעם ס'איז געשטאנען אין איינע פון די צייטונגען אין שטעטל, מ'קען נישט אויסלערנען פאר דאס, דאס איז געווען א יוצא מן הכלל און מ'האט געהאט רעדן אויף ענגליש, מ'קען נישט האבן רעדנערס אויף ענגליש דא אין שטעטל. סאו מיר זענען צוריק געקומען דא, און ברוך השם אפאר יאר צוריק האב איך געטראפן, כ'בין א טשעפלען יעצט אין א תפיסה דא אין פענסילוועניע, נישט ווייט פון דא, און יעדן טאג גייט אריין דארט און איך העלף אויס מענטשן. אבער ברוך השם איך האב אסאך מעשה'לעך און א גרויסע שכוח פון די עולם צו הערן מיין מעשה, איך ווייס מיר זענען פארמוטשעט און אלעס, אבער ברוך השם איך בין זייער צופרידן דא צו זיין, אבער דאס איז די גרעסטע חיזוק וואס איך קען געבן, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער. בעט מחילה פון עולם ווייל איך קומט ארויס יעצט פון תפיסה, סא יעדן טאג איך קומט ארויס פון תפיסה ווייל איך ארבעט דאך אין די תפיסה, אמאל איז געווען איך האב געזען א מענטש האט גערייכנט צוויי סיגארעטן, איך געפרעגט וואס עפעס צוויי סיגארעטן, סאו איך געזאגט פאר אים, ער האט געזאגט פאר מיר אה ס'איז א טובה פאר א חבר מיינער זיצט אין תפיסה ער קען נישט רייכענען, סאו איך רייכן צוויי סיגארעטן פאר איינס פאר מיר און איינס פאר מיין חבר וואס זיצט. סאו אפאר וואכן שפעטער איך האב געזען יענער ארום, איך האב געזען דער רייכערט איין סיגארעטל, אה דיין חבר איז ארויס פון תפיסה? נאו איי קוויט סמאוקינג. כ'ווייס נישט ווי אזוי צו זאגן אויף אידיש קוויט. איך האב געקוויט רייכערן. עניוועי. סאו ברוך השם איך בין דא, ס'איז זייער א גרויסע הנאה און זייער גרויסע כבוד דא צו קומען צו רעדן צו ערליכע פיינע ערליכע חסידישע בחורים וואס לערנט תורה, און פאר מיר איז א חיזוק דא צו קומען צו רעדן, מען זעהט מיך דא, איך בין נישט אויפגעוואקסט ווי מען זעהט, און איך אויך, איך בעט מחילה און זאג שכוח פאר די געדולד ווייל מיין אידיש איז נישט מיין ערשטע שפראך, ס'איז נישט אזוי גוט מיין אידיש, אבער איך פרוביר די בעסט וואס איך קען צו רעדן פאר אייך. און סאו אזוי איך געזאגט איך אויפגעוואקסן, איך הייס יצחק זאב קוליקאווסקי, קוליקאווסקי איז א פוילישע נאמען, ווייל מיין טאטע איז געבוירן דא אין אמעריקע און זיין טאטע אויך געבוירן דא אין אמעריקע, אלע מיין באבעס און זיידעס זענען געבוירן דא אין אמעריקע, אבער מיין טאטע איז נישט געווען קיין איד, ער איז געווען א קאטולישער. אפילו איך געדענק כ'בין אריין געגאנגען צום רעבן זאל די רבי שליטא, און די ערשטע מאל ווען איך בין געווען א בחור, ס'איז געווען מוצאי שבת, כ'בין אריין געגאנגען מיטן קוויטל צום רעבן, ס'איז געווען שוין פאר איז געווען רבי, דעמאלטס שוין גענומען קוויטלעך, און איך בין אריין געגאנגען און געזעהט אויפן קוויטל ס'איז נישט געווען די נאמען פון די טאטע, געפרעגט דו האסט נישט קיין טאטע? ניין מיין טאטע איז א גוי, און די רבי איז תופס געווען אה דיין טאטע איז א קאטאליק? תופס געווען וועלכע רעליגיע די טאטע איז, סאו עניוועי אבער מיין מיין מאמע'ס מיין מאמע איז א איד, א אידישע א אידישע פרוי, און זי איז אויפגעוואקסן טאקע אין א שטוב שומר שבת און ליידער אוועקגעגאנגען פון די פון די ערליכע וועג, נישט אינגאנצן, אפאר זאכן זי האט געהאלטן שטארק, און מיין זיידע האט געהייסן ברוך שווארץ, און ער איז געבוירן דא אין אמעריקא אבער זיינע עלטערן זענען געווען טאקע פון שטאט סאטמאר, און ער איז געווען אן אייניקל פון ר' משה שפיץ, איז געווען טשענגער רב פאר די מנוחת אשר, ס'איז געווען ר' משה שפיץ איז געווען טשענגער רב, און ער איז געווען א אייניקל פון די חוות יאיר פון מהר"ל מפראג, ער איז געווען איידעם ביי ר' משה אריה קרולער, ר' משה אריה אויסטרייכער האט געהייסן, געווען רב אין קראלע, זיין טאטע איז געווען ערשטן רב אין קראלע ר' מאיר לייב, סאו איך שטאם פון ערליכע אידן ברוך השם, און תורה מחסרת על אכסניא שלה, און ווי אזוי איז געגאנגען, ווי אזוי איז געווען, כ'בין א איד וואס איז אלס קינד, אלס א יונגעל, איך האב געלערנט אין א אמעריקאנער פאבליק סקול צווישן גוים. אויפגעוואקסט קודם אין לאנג איילענד, אין שטאט געגענט, און ביים 10 יאר מ'האט געמופט דא אהין אין סאליווען קאונטי אין קאנטרי, און מיין עלטערן האט געקויפט א פארם, זי האט געהאט א פארם קיען, א פערד, און שעפעלעך, און ציגעלעך, און טשיקענס, און פארשידענע חיות און בהמות. ס'איז געווען, און דארט האט ער אויפגעוואקסט אפאר יאר, סאו אלס א קליינער קינד, איך געדענק אפילו מיין זיידע האט געדאווענט אין ערליכע בית מדרש, טאקע יעצט, איך האב געטראפען אין יענע געגענט, צו זיין רב אין יענע געגענט, נישט ווייט פון מיין, ווי מיין זיידע פלעגט דאווענען, און איך בין אריינגעגאנגען דארט אין בית מדרש ווי די זיידע זכרונו לברכה האט געדאווענט, און איך האב געזען, ס'איז געווען א גמרא, מיין זיידע האט נישט געלערנט אין ישיבה, מיין זיידע איז געגאנגען אין פאבליק סקול, און ס'איז געווען דארט אין בית מדרש, די רב האט געהאט אויבן אן ביים אים אין זיין שטענדער א גמרא, די גמרא ס'איז געשטאנען, ס'האט אנגעהייבן לערנען איז גמרא סנהדרין, ס'האט אנגעהייבן לערנען גמרא סנהדרין, וועלכע יאר, מ'רעדט פון כ'מיין תש"ל היי עפעס אזוי, זי האט אנגעהייבט צו לערנען גמרא סנהדרין, און זי האט געלערנט 20 יאר, און דער רב האט געהייסן רבי מאיר וואליצקי זכרונו לברכה, געדענק אים נאך, און יעדע וואך געהאלטען א שיעור גמרא פאר בעלי בתים, אמעריקאנע בעלי בתים, און זי האט געשריבען ביים שער בלאט, זי האט אנגעהייבט דער טאג, מוצאי שבת איז געשריבען אז מען קומט צו דער פרק יענעם טאג און דער פרק יענעם טאג און וועלכע יאר עס האט גענומען 20 יאר זי האט געלערנט אדורך דער רב האט פארגעלערנט גמרא סנהדרין און געשטאנען אויך די נעמען פון די בעלי בתים וואס זענען געזיצן ביים שיעור, איינער איז געווען מיין זיידע, אויף ענגליש אל שווארץ, האט געהייסן ברוך שווארץ מיין זיידע, סאו איך האב געהאט אזעלכע זיידע וואס האט געפלעגט דאווענען אין בית מדרש דריי מאל א טאג, און זיין עלטערן טאקע ליגט אין די זעלבע חלקה אין בית החיים ווי ר' שייעלע'ס ברודער אין סטעטן איילענד, איך ווייס נישט וואס איז די קשר דארט, אבער זיי זענען אין אין סטעטן איילענד ס'איז דא בית החיים, אסאך מענטשן פלעגן גיין ג' אייר, איינער האט געהאט א חלום, איך מיין רבי יונה לאנדא האט געהאט א חלום, אז רבי שייעלע האט געזאגט אים טאמער איינער קען נישט צוקומען צום קערעסטיר אין אונגארן, קען גיין צו מיין ברודער וואס ליגט אין סטעטן איילענד, סאו איך בין דארט געווען די יאר און א יאר צוריק אויך, און איך ווייס אז מיין עלטער באבע'ס זיידע הייסט יצחק, נאך מיין מיין עלטערע זיידע האט געהייסן יצחק שווארץ, און ער ליגט, די עלטער באבע, די עלטער זיידע ליגט אין יענע אין די אונגארישע חלקה צוזאמען נישט ווייט אפשר 50 פיס פון שייעלע'ס ברודער, האט געהייסן ר' יהודה צבי, איך ווייס נישט אויב ער געווען דארט ביים שייעלע'ס ברודער, ס'איז געווען א גאנצע מצב דארט, ס'איז געווען דארט אסאך מענטשן זענען עולה געווען צום צו זיין קבר. סאו מיין זיידע, ס'איז אינטערעסאנט, אוודאי מיין זיידע איז געווען א איד וואס איז געווען א שומר תורה ומצוות, און ווען זיין טאכטער האט לא עלינו חתונה געהאט מיט א ערל, וואס איז? דאס איז דאס איז נישט קיין חתונה, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין איידעם, ס'איז אפילו נישט א טאכטער, מ'זיצט כמעט מ'זיצט שבעה, אז איינער א קינד גייט חתונה האבן מיט א גוי, און מיין מיין מאמע איז געווען די ערשטע פון, זי האט געהאט צוויי ברידער עלטערע ווי זי, זי האט, און זי איז געווען די ערשטע וואס האט אזוי מען רופט אן חתונה געהאט, אבער אפילו ס'איז נישט געווען געווען קיין עכטע חתונה, און מיין באבע און זיידע זענען נישט געגאנגען צו אזעלכע וואס מען רופט א חתונה, און מיין מיין באבע און זיידע נישט גערעדט מיט מיין מאמע 2 יאר פון ווען זי האט חתונה געהאט ביז איך בין געבארן, ווייל איך בין געווען די ערשטע אייניקל, און מיין זיידע האט געזען סוף כל סוף ס'איז א אידישע קינד, ער דארף האבן א ברית. סאו איך האב געהאט א ברית בזמנו, ברוך השם, זיידע צוגעשטעלט, דארט אין יענע בית מדרש, ווי אזוי ווי ער האט געזאגט, די זיידע געזיצט לערנען מיט די מיט די מיט די רב דארט, מיט די אנדערע בעלי בתים, געפלעגט דאווענען, איך האב בילדער דארט, מיין מיין טאטע אפילו אנגעטוהן א קאפל, און ער איז געווען דארט ביים ברית. און זיידע האט אויך צוגעשטעלט איך זאל האבן א בר מצוה. די אמעריקאנער בר מצוה איז נישט אזוי ווי אונזערע היימישע. אמעריקאנער רבי אלחנן וואסערמאן זיך השם ינקום דמו, מיין רב דא דא אין קאנטרי ראביי פישביין זאל געזונט זיין וואס איז געווען זייער מקושר צום רעבן זכרונו לברכה צו רבותינו זכרונו לברכה זכרונם לברכה ווייל ער אויך געהאט א גרויסע קשר צום צום ברך משה און פלעגט דאווענען דארט דעמאלטס אין אויף היוז סטריט דעמאלטס אונזערע רב רבי פישביין און און אוודאי האט געהאט א זייער שטארקע קשר צום רעבן זכרונו לברכה צו רבינו הקדוש אבער די אלס קינד, אונזערע רב דא אין ווייט לעיק, ראביי פישביין, ער האט אויפגעוואקסן אין שיקאגא, ער איז געווען א יתום זייער יונג, און זיין מאמע האט געהאט הכנסת אורחים און אסאך ערליכע רבנים פון פון דערהיים האט געפלעגט קומען דארט אלס אורחים ווען זיי זענען געקומען שאפן געלט אין אמעריקא, און זיי זענען געקומען אין שיקאגא, זענען צוגעשטאנען ביים אלמנה מיסיס פישביין. און און איינער פון די רבנים וואס זענען דארט געווען, און דער רבי ריי"צ מלובאוויטש איז דארט געווען, אנדערע צדיקים, ר' אלחנן וואסערמאן השם ינקום דמו, זכותו יגן עלינו, און איך געדענק אלס ס'שטייט ס'איז דא א קונטרס פון ר' אלחנן וואס וואס רופט זיך די עקבתא דמשיחא, איך ווייס אז די בחורים האבן אמאל געלערנט עקבתא דמשיחא פון ר' אלחנן, ער האט אסאך קעגן ציונות דארט, ס'איז כדאי צו לערנען, ער זאגט דארט אז ארץ ישראל, אסאך פון די מצוות זענען מצוות תלויות בארץ, ער זאגט אז ארץ ישראל איז אזוי ווי עסן, אזוי ווי ברויט, אבער די תורה הקדושה איז ווי די לופט, א מענטש קען פאסטען אפאר טעג און ער קען נאך לעבן אן ברויט, אן עסן, אבער אן לופט אפילו אפאר סעקונדעס ער קען אוועקגיין פון וועלט. סאו א מענטש וואס גייט אריין אין ארץ ישראל אן תורה, ס'איז גארנישט מיט גארנישט. אזוי זאגט ר' אלחנן דארט, אבער ער איז געווען אין אמעריקא אויך שאפן געלט, סאו די תורה איז עיקר, און ארץ ישראל איז טפל צום תורה, אזוי זאגט ר' אלחנן דארט קעגן די ציונים און אנדערע, ער זאגט אסאך זאכן קעגן די ציונים דארט, אבער ער רעדט אויך וועגן די אמעריקאנער אידן, ליידער וואס ער האט געזען, און ער זאגט אין אמעריקא וואס מען רופט א בר מצוה אין אמעריקא, מען דארף רופן א בר עבירה, אזוי זאגט ר' אלחנן. און טאקע איך געדענק אנדערע חברים וואס האבן נישט געהאט בר מצוות, און די עסן איז נישט געווען כשר, און ס'איז געווען חילול שבת, און געווען פארשידענע זאכן וואס דאס הייסט א בר מצוה, א אינגל לייגט נישט קיין תפילין, וואס איז א בר וואס פאר א מצוה וואס איז עס? אבער ביי מיר ברוך השם סאו ווען מ'האט געוואוינט אין שטאט, מיין מאמע האט מיר געשיקט צו א א רעפארם טעמפל צו לערנען פאר א בר מצוה, יעצט יענע טעמפל איז געווארן א א תיפלה א קירכע יענער אבער אמאל אפשר אפשר איז די טעמפל איז ערגער די אפיקורסות און מינות וואס קומט ארויס פון די רעפארם ס'איז זייער זייער א הארבע זאך א זייער שלעכטע זאך סאו איך געדענק אלס קינד פון אכט יאר ניין יאר האב איך געלערנט דארט אלף בית ביי די רעפארמער און אפאר מעשה'לעך פון סדרה און זאכן פרשת בראשית נח לך לך. און נאכדעם מ'האט געמופט דא אהין אין קאנטרי, און מיין מאמע האט גערופן ארום ווי קען מיין קינד לערן פאר זיין בר מצוה, ער דארף לערנען, ער גייט די גאנצע טאג אין פאבליק סקול, ער דארף גיין איינמאל א וואך, צוויי מאל א וואך לערנען עפעס קריאה, ער קען צוגיין צום תורה און זאגן אפאר ברכות און וואס. סאו האט געטראפן דא אין פאלסבורג, נישט ווייט פון דא, אין שטאטישע שול, דעמאלטס ראביי גאטליב איז געווען רב דארט, זאל געזונט זיין ער וואוינט נאך דא אין ישיבה געגענט, און איז געווען א מגיד שיעור פון די חדר, ער איז געקומען לערנען מיט מיט די אמעריקאנער בחורים מיט די פאבליק סקול יונגעלעך, ער הייסט ר' אדם ליט, א בעל תשובה אליין, אבער א איד מיט א בארד און פאות, אבער זייער וואוילע ערליכע איד, ער וואוינט אויך דא אין די געגענט, זייער א שטארקע ערליכע איד, א שטיקל א קנאי דער ראביי ליט, און ער איז געווען א מלמד פאר אונז, פאר אונזערע, פאר די, פאר די, פאר די פובליק סקול יונגעלעך. און ער האט געזאגט פאר אונז זייער שטארק אז די אמעריקאנער מיינען אז די בר מצוה איז די ענד, די גרעדואעישאן פון אידישקייט. אבער ס'איז פארקערט, די בר מצוה איז די אנהייב. איך האב דאס געהערט, איך האב געזאגט, אה, טאקע, איך האב אן אחריות איך ווער די בר מצוה. און מיין זיידע איז געווען ערליך ער האט געלייגט אויף מיר תפילין, די זיידע האט געלייגט תפילין יעדן טאג, ער האט דערציילט א מעשה, דער זיידע זכרונו לברכה איז געפארן קיין ארץ ישראל, און אין די עירפארט דארט איז געווען א ליובאוויטשער איד, ער האט געפרעגט רבי איד איר האט שוין געלייגט תפילין היינט? ער האט געזאגט יא, איך גלויב עס נישט, מען דארף עפענען די רענצל און אויפזעהן, ער האט געעפנט די רענצל, דער ליובאוויטשער יא איך האב שוין געלייגט תפילין, איך האב מיין תפילין דא, און צו צום סוף מיין זיידע האט געלייגט אויף מיר תפילין, און ער האט געזעהן עפעס, ער האט געוואלט, מען ווייסט נישט וואס מען דארף טון פאר די בר מצוה, געווענליך די אמעריקאנער פאר די בר מצוה די גאנצע זאך, אפילו אמאל גויים מאכט די בר מצוה, זיי ווייזן נישט אפשר די מאמע איז א גויטע און די טאטע איז א איד און מאכט די בר מצוה, די גאנצע זאך איז איין זאך, ליינען די הפטרה מיט די טראפ, אפילו א קינד וואס קענט נישט עברי, ווייסט נישט וואס ער רעדט, ווייסט נישט וואס ער ליינט, נישט אזוי ווי אונז, מען זאגט א מפטיר, מען זאגט די ברכות און אלע זאגט צוזאמען שטילערהייט, און די אמעריקאנער, נישט נאר די אמעריקאנער, די ליטווישע, יעדער איינער, מען זאגט הויך די הפטרה מיט א שיינע טראפ, כה אמר השם, אזעלכע זאך, און און אפילו די רעפארם און די אנדערע, דאס איז אויך א גרויסע זאך, אז אז א בר מצוה יונגל, א עכטע בר מצוה איז נאר טאמער ער ליינט א מפטיר, און אפשר ער קען ליינען די גאנצע סדרה, אבער די מפטיר דאס איז די גאנצע זאך פון די בר מצוה, מען ווייסט פארוואס, ווייל מפטיר מען מעג געבן צו א קטן, און מען ווייסט נישט אפשר ער איז נאכנישט בר מצוה, אפשר איז א וואך פרי, מען ווייסט נישט. סאו וועגן דעם מען פלעגט געבן פאר בר מצוה בחור מפטיר, טאמער עס איז א מפטיר וואס איז די זעלבע מפטיר, עס איז נישט פון די ד' פרשיות און אזעלכע זאכן, וועגן דעם די מנהג איז צו געבן פאר בר מצוה בחור מפטיר, אבער אין די אמעריקאנער אפילו א איד וואס איז אינגאנץ פריי אבער ער קען זאגן זיין מפטיר, דאס איז די גאנצע זאך. ליידער. נאכדעם מען טוט און מען גייט מען עסט טרייפות און חילול שבת און פארשידענע זאכן. זייער פארשטאנען, מ'קען נישט מאכן שבת א בר מצוה ווייל די פעטער און די קאזינס און גייט קומען מיט א קאר, דאס איז נישט קיין טעם וריח, עס זאל זיין חילול שבת פאר א בר מצוה, מ'גייט מאכן מאנטאג צופרי, אבער אפשר אז איך זאל דאווענען פארן עמוד און דאס דאס זאל זיין מיין בר מצוה, און אויך האבן עליה, אפשר ליינען אביסל, מ'ווייסט נאכנישט. און ביי אונז אין שטוב ס'איז געווען איין זאך וואס מיין מאמע האט געהאלט זייער שטארק, געווען פסח. אפילו זי חתונה געהאט מיט א ערל, אבער פסח איז געווען פסח. און איך געדענק עד כדי כך, ס'איז געווען ערב פסח, און ס'איז געווען א שכן מיינער אויך א איד, כ'ווייס נישט, אפשר איז נישט געווען א איד, אפשר נאר די טאטע געווען א איד, געהייסן לעווין, איך מיין אפשר זיין מאמע איז נישט געווען א איד, איך ווייס נישט פונקט, דאס איז געווען דארט אין לאנג איילענד אלס קליינער קינד, און די חבר איז געווען דארט און איך האב געזאגט קוק אן מען האט אלעס פאר פסח, דאס איז פון מאנישעוויץ די טעם טעם קרעקער, איז פסח'דיג, און עס איז געווען ערב פסח נאך די זמן איך האב געגעסן, מיין מאמע געזען דאס איז חמץ, דאס איז נישט די פסח, וואס? עס שטייט דא פרווה, פרווה מיינט נישט פסח? ניין איך האב נישט געוויסט, און מיין מאמע געווען זייער פראסט אין פנים, וואס? דו עסט חמץ? און איך געדענק איך האב געהאט איינמאל א שטיקל א יצר הרע צו עסן חמץ פסח און מיין טאטע האט נישט געלאזן, מיין טאטע האט געזאגט ניין מען טאר נישט, איך קען נישט לאזן עסן חמץ פסח אפילו אלס א קינד, וואס איז געווען און מען געפלעגט גיין צום באבע און זיידע פאר די סדרים, און מען געפלעגט מאכן עס די מען פלעגט מאכן די גאנצע סדר אויף ענגליש, אבער די קידוש די זיידע האט געזאגט קידוש לשון הקודש, און די מה נשתנה די פיר קשיות, מען געפלעגט טון אזוי, די יונגסטע וואס קענט לשון הקודש, וואס קענט עברי, זאל זאגען עס אויף לשון הקודש, און די איינציגסטע וואס קען וואס קען ליינען ענגליש זאל ליינען אויף ענגליש. סאו איך האב געהאט קלענערע שוועסטער וואס געליינט אויף ענגליש, איין יאר איך האב געלערנט אין די חדר אין מה נשתנה איך האב געזאגט עס, און די צווייטע און פארדעם מיין פעטער האט געפלעגט ליינען ווייל מיין מאמע האט נישט געקענט, און וואס איז געשען איז שפעטער די די צווייטע יאר וואס איך בין געווען דארט אין די חדר, איך האב נישט צוגעשטעלט ווייל איך האב געמיינט אז עס איז די קאזין, ער איז שוין אין די אין די אין די אין די תלמוד תורה וואס מען רופט תלמוד תורה, איך האב געמיינט אז ער זאל זאגען, סאו איך האב נישט צוגעשטעלט און נישט פארגעלערנט, און מיין זיידע האט געזאגט דזשאו, מיין ענגלישע נאמען איז דזשאוסעף, דזשאוי, דזשאוי. זאגן מה נשתנה, און איך האב נישט איך האב נישט פארגעשטעלט מה נשתנה, ס'איז געווען זייער שווער ברעכן די ציינער, און די זיידע האט געזאגט פארוואס צאלט איך אז איר זאלט גיין דארט אין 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 די חדר און לערנען צוויי מאל א וואך נאך די סקול נאך די גאנצע טאג אין די פאבליק סקול, און איר קענט נישט די מה נשתנה, וואס גייט זיין אין די בר מצוה, איר זענט שוין 12 יאר, וואס גייט זיין? סאו די זיידע האט געזאגט פיין, די בר די גאנצע בר מצוה זאל זיין איין זאך, מען זאגט די ברכות פאר אן עליה צום תורה, עולה זיין צום תורה, איז געווען מאנטאג אינדערפרי, איז געווען שבט. און דעמאלס מיין זיידע געמאכט א קעסעט טעיפ, איך ווייס נישט, נאר ס'גוט, איך ווייס נישט די בחורים ווייסן וואס א קעסעט טעיפ אמאל איז געווען פאר מען האט די אלע מאשינקעס וואס מען האט יעצט, איז געווען אביסל א גרעסערע זאך און מען מאכט עס און די זיידע האט געמאכט א רעקארדינג פאר מיר און געזאגט מען לייגט די טלית און מען נעמט די ציצית און ווי ס'שטייט דא. און ער האט געזאגט ברכו את ה' המבורך, און ער האט געזאגט די ווערטער, און ער האט געזאגט די טעיפ אליין איז שמות, און מ'קען נישט אוועק אדער איווען רעקארדינג אויף די טעיפ, אזוי האט מיין זיידע געזאגט, איך ווייס נישט על פי הלכה אויב ס'איז אזוי, אבער אזוי האט די זיידע געזאגט, און איך האב און דאס איז אלעס? דאס איז זייער גרינג, איך האב אלעמאל געהערט ס'איז שווער צו זיין א איד, דאס איז זייער גרינג, סאו איך האב געהאט דעם. און איך געדענק די רב ראביי בליצקי זכרונו לברכה, ער האט געזאגט אבער די, ער איז געווען אביסל נידריגער ווי מיר, ער האט געזאגט דזשאוי ווען דו וואקסט אויף, און יעדער האט געלאכט ווייל איך בין א הויכער, דעמאלטס איז שוין געווען א הויכער, און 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 איך געהאט א בר מצוה דאס און מ'האט געהאט א כשר'ע בר מצוה מיט כשר'ע עסן, און נישט קיין חילול שבת, ס'איז געווען מאנטאג צופרי, ס'איז געווען א חגא, סאו איך האב נישט געהאט סקול, פאבליק סקול, געווען מארטין לוטער קינג דעי, סאו כ'האב געהאט א, כ'האב געהאט א בר מצוה. טאקע די גאנצע זאך וואס איז געווען שווער צו אויסזאגען די מה נשתנה, פון דארט איז געקומען די ישועה, איך האב געזען, אה, א בר מצוה איז נישט א שווערע זאך, אפשר אידישקייט איז נישט א שווערע זאך, כ'זאל פרובירן אביסל מער, און די זיידע האט געגעבן א סידור און א חומש, און חמש מגילות, און אפשר, איך מיין אפשר א קיצור שולחן ערוך, כ'געדענק נישט, און די רב האט געגעבן ביכער, חיזוק און השקפה און זאכן, טאקע איז אינטערעסאנט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מ'דארף אויסלערנען מער, און היטן מער, אזוי ווי ראביי עילית האט געזאגט, די בר מצוה איז נישט די גראדואשען, די בר מצוה איז די אנהייב, איך בין יעצט א בר מצוה, איך בין יעצט חייב אין מצוות, איך האב נישט, אסאך נישט געקענט, איך האב אסאך נישט געוויסט, געמיינט תפילין איז אפשר נאר מען דאווענט אין מנין, און איך האב נישט געוויסט מען קען לייגן תפילין דאווענען ביחידות, ווייל איך האב געוואוינט דא אין די קאנטרי, איך האב נישט געהאט א בית מדרש ווי צו דאווענען. נישט אין די אידישע פארט פון די פון די קאנטרי, איך האב געוואוינט אין קאליקון, ס'איז נישט קיין אידן דארט, נישט קיין בית מדרש אין קאליקון, קיינמאל נישט געווען א שול אין קאליקון, און אפאר אנדערע זאכן זענען געווען, סאו איך האב אנגעהייבט, איך גייט נישט מישן מילכיגס און פליישיגס, און אוודאי אפילו פארדעם מיין מאמע נישט געלאזט עסן א דבר אחר, אינטערעסאנט אויף די פארם פארדעם איז געווען, מיין טאטע איז געווען א פאליציי אין די בראנקס אויף די בריק אויף די טראגס נעק בריק, און ער איז געווארן ער האט געמופט אין די קאנטרי, איז געווארן ריטייערד, און איינער פון די אנדערע פאליציי האט געהאט, ס'איז געווען א משוגעת אין אמעריקא דעמאלטס, מ'רעדט פון דרייסיג יאר צוריק, איז געווען א משוגעת איז רייכע מענטשן, בעסערע מענטשן, האט געהאט אלס א פעט אין די שטוב א דבר אחר, אבער א certain מין דבר אחר פון וויעטנאם, א שווארצע וואס וואקסט נישט קיין גרויסע זאך, א קליינע דבר אחר, זיי געהאט אלס א pet אין א שטוב. די אמת איז צו האבן א כלב א הונט אין שטוב איז אויך א משוגעת, אבער זיי געהאט א דבר אחר אין שטוב, און דער גוי דער חבר פון מיין טאטע האט אפגעגעט, און זיי גענישט וואס צו טוהן מיט דער דבר אחר, מען זאל געבן פאר מיסטער קאלאקאוסקי, ער וואוינט אויף א farm, די דבר אחר קען וואוינען אויף א farm. ס'איז אינטערעסאנט, דער דער חיה, דער בהמה, האט געוואוינט אין א אין א דירה, אין א אין א מענטש, אין א הויז ביים א מענטש, און זיי האבן אים געגעבן licorice צו עסן פאר די דבר אחר, און עס איז געווען א גראבע דבר אחר, אזוי ווי א דבר אחר איז, און עס איז געווען א pet אין שטוב, ווען ער איז געגאנגען צו וואוינען אויף די farm און געהאט א ריזיגע פלאץ צו לויפן ארום, האט געטוישט אינגאנצן, איך האב געהערט אז עס איז זייער זאך אויף א דבר אחר, זיי קען טוישן וואונדערליך וואס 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 גייט ביים זיי, און בעטן אנטשולדיגט איך רעד פון א טמא'נע זאך, אבער ס'איז אינטערעסאנט, נאר א אינטערעסאנטע מעשה, ס'האט צום סוף א א ס'שטייט ביים אין רמבן, די קדושת לוי ברענגט די רמבן, פרשת די קדושת לוי אין שמיני ברענגט זייער אינטערעסאנט אז מ'עסט נישט א דבר א טמא'נע חיות ווייל ס'איז די רמבן זאגט אז זיי זענען אכזריות, די טמא'נע חיות, און ס'איז מוליד א טבע אכזריות אריין אין א מענטש, אז א מענטש ווערט אן אכזריות אזוי ווי און א דבר אחר איז זייער א אכזריות'דיגע חיה, ס'קען אויפעסן אפילו א מענטש, ס'קען אויפעסן אלע זאכן און ס'עסט אפילו ביינער און אפילו ס'איז זייער, מענטשן מיינען ס'איז נישט, אבער ס'קען זיין א זייער א חיה רעה די דבר אחר, רחמנא לצלן. און טאקע איז געווען אז דער דבר אחר האט געוואוינט ביים אונז, און קודם האט נאכגעלאפט א ציג, און נאכדעם א הונט, און נאכדעם מיין שוועסטער, און צוביסן די הונט, צוביסן די שוועסטער, מ'זעט מ'דארף הרג'נען דער דבר אחר, וואס גייט מען טוהן מיט עס, מ'עסט עס נישט, און מיין טאטע האט אוועקגעגעבן פאר איינער א Spanish גוי דא, האט געטרעפן איינער א Spanish גוי דא אין פאלסבורג, און אוועקגעגעבן דער דבר אחר פאר די גוי, און ער האט געהאט עס אין די truck, און דעמאלטס האט מיך אויפגעפיקט פון די, אדער צוגעלייגט ביים בית מדרש צו לערנען, ער האט געזאגט דער רב זאל נישט זעהן דער דבר אחר, דער רבי זאל נישט זעהן, ס'כאפט דא אין די truck א דבר אחר. אינטערעסאנט, דער קדושת לוי איז א שיינע ווארט, ווייל ער זאגט אז ס'שטייט וידבר ה' אל משה ואל אהרן לאמר אליהם זאת החיה אשר תאכלו. וואס מיינט זאת לאמר אליהם? ס'שטייט אלעמאל וידבר ה' אל משה לאמר, וואס איז לאמר אליהם די כפל לשון? זאגט קדושת לוי אז מ'זעהט משה רבינו נישט געגעסן פון טומאה ווייל ווייל פארוואס ווייל ס'שטייט פה שעתיד לדבר שכינה בתוך גרונו און ס'קען נישט עסן א דבר טמא נישט יונק זיין פון טומאה ס'איז די זעלבע זאך אזוי ווי ער זאגט פון רמבן אז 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 מ'עסט א טמא'נע זאך ס'איז מוליד א טבע אכזריות אריין אין א מענטש, אין די פלייש פון די מענטש, אין די ביינער פון די מענטש, ס'ווערט אכזרי, אדער מ'עסט א ציגעלע אדער שעפעלע וואס איז א א שיינע בהמה וואס האט מידת החסד, ס'איז מוליד אין די מענטש מידת החסד, א חבר מיינער האט אמאל געזאגט, ס'שטייט אין תניא, א מענטש זאל אריינקוקן אויף זיך אליין אזוי ווי ער איז שיריים אין בו צורה. ס'איז געזאגט אפשר די זעלבע זאך, מ'זאגט אויף ענגליש you are what you eat, א מענטש ווערט וואס ער עסט, און טאמער ער עסט you know garbage, ער ווערט garbage, אדער ער עסט געזונטע זאכן, ער ווערט געזונט. און אזוי ווי דער רמבן זאגט, so דער חבר מיינער האט געזאגט, אפשר וועגן דעם מ'פלעגט עסן שיריים פון רבי, מ'זאל ווערן מיט עניוות, און מ'זאל זען אזוי ווי ס'שטייט אין תניא, צו קוקן אויף זיך אזוי ווי מ'זעט שיריים. Anyway, דער רמבן זאגט אז ס'שטייט אין נביא יואל. אז אלע אידן ווען משיח גייט קומען זאל ווערן נביאים, און דעמאלטס וועגן דעם מען דארף עסן נאר כשר, ווייל מען קען נישט ווערן א נביא טאמער מען עסט טרפות, מען עסט נבילות און טריפות און טמא'נע חיות, ווי אזוי זאל מען ווערן א נביא? אזוי ווי משה רבינו נישט נאר געקענט עסן כשר אפילו אלס קינד דארט ביים אין בית פרעה ביים מצרים האט נאר געגעסן כשר ווייל ער גייט ווערן א נביא, און און די זעלבע זאך מיר אלע גייט ווערן נביאים ווען משיח גייט קומען במהרה בימינו, סאו דעמאלטס וואס זאל מען טוהן? מען דארף עסן נאר כשר אז מען קען ווערן נביאים, עד כאן איז קדושת לוי. אבער איך האב א פראבלעם, די אלע ברוך השם אויפגעוואקסט ערליך עסן נאר כשר, אבער איך האב נישט אויפגעוואקסט עסן כשר, א דבר אחר האט מען נישט געגעסן ביי מיר. עכטע זאך, ס'איז נישט נאר, ס'איז אנדערש ווי אלע אנדערע רעליגיעס אויף די וועלט, ס'איז אמת לאמיתו, ס'קען נישט זיין אנדערש, יו נאו, אז א מענטש האט כפירה, כפירה נעמט מער אמונה ווי צו גלויבן אין אונזער אידישקייט, ווייל אונזער אידישקייט איז א אידישקייט פון אתה הראת לדעת, ס'איז א וויסנדיגע זאך, ס'איז אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, אויב מען גלויבט אז ס'איז געווען א מענטש דזשארדזש וואשינגטאן, על אחת כמה וכמה, מען דארף גלויבן אז די תורה הקדושה איז אמת לאמיתו, און און אויב אזוי, מען דארף לערנען תורה און וויסן, איך האב געהערט יעצט פון פון ר' מלך בידערמאן, אז א מענטש גייט אריין אין א עלעוועיטאר און ער גייט אראפ און אפילו ער פילט עס נישט, מען דארף נישט פילן יעדע זאך, מען דארף היטן, דאס איז, צו זיין א איד מיינט נישט, פילן איז אויך א גוטע זאך, געשמאק, מען דארף עס, מענטשן דארפן עס, עס שטייט אין ספר חינוך אז א מענטש דארף, אזוי ווי מען דארף עסן און טרינקען, ער דארף, א מענטש דארף שמחה אויף די לעבן, אבער די עיקר איז, אזוי ווי די ספר חינוך איז רעדט פון טעמי המצוות, א טעם מיינט א געשמאק, ער מיינט וואס די טעם, ס'מיינט נישט די סיבה, די סיבה פארוואס מען היט מצוות איז די אייבערשטער אליין געזאגט, מען דארף נישט, די טעמי המצוות איז נאר א געשמאק פאר אונז, אבער מען לערנט אפילו מען פילט עס נישט, מען דאווענט, מען לערנט, מען טוט וואס מען דארף טון, און מען טוט אביסל מער וואס מען דארף טון, אז מען האט א שיעור און מען דארף לערנען אוודאי, מען זיצט אין ישיבה, מען דארף טון, אבער מען קען לערנען נאך א משנה אדער נאך א בלאט גמרא אדער נאך א זאג נאך א קוויטל תהלים אדער וואס, מען ווערט בעסער און בעסער, מען ווערט העכער און העכער, און אויב איך קען זיין אזוי, מיטן זאגן תורה מחצלת אלכסנדרי שלו אז איך בין טאקע א שטיקל אן אייניקל פון צדיקים פון חוות יאיר פון קראלער רב טשענגער רב מהר"ל מפראג און תורה מחצלת אלכסנדרי שלו אבער מיר זענען אלע בניהם של קדושים און טהורים און מען דארף וויסן מען דארף אויפוואקסן מער און מער אידיש און מען דארף זיין שטאלץ אז מיר זענען דא אין אן ערליכע ערליכע קהילה, ס'איז די גרעסטע זאך אויף די וועלט און מען פעלט גארנישט, יור נאט מיסינג עניטינג אין די ווארלד, דו האסט אלעס, און מען דארף זיין פרייליך פון דאס און האבן א גרויסע שמחת החיים פון דאס. שכוח. א גרויסן שכוח, מ'האט שוין זייער אסאך געהערט, אבער ווער ס'וויל ברענגען שאלות קען ברענגען שאלות. ערשטע שאלה, פארשטייט דיין טאטע געווען א גוי? יא. ער איז געווען צופרידן מיט אייער וואקסן מער אין אידישקייט? אדער פארקערט? יא יא, מיין אזוי ווי די גוים האט פארשידענע חגאות, סאו מ'האט געהיטן ביי אונז אין שטוב אביסל ביידע, אבער איך געדענק נישט גיין אין קירכע, מיין טאטע פלעגט גיין אין קירכע אליין, אמאל געברענגט מיין שוועסטער, איך געדענק אפשר צוויי מאל צו אריין גיין אין קירכע, אבער צו גיין אין בית מדרש מיט די זיידע אפאר מאל א יאר, סאו וועגן דעם אידישקייט איז געווען מער, און ווייל יו נאו טאמער איז געווען א יום טוב פסח און מ'איז אויך געגאנגען צו באזוכן די גוי'אישע באבע און זיידע פסח, איך האב נישט געקענט עסן ביים זיי. אפילו אפילו א כשר'ע זאך ביים זיי אין שטוב. סאו אידישקייט איז אלעמאל געווען מער, אלס קינד איך בין איך בין געווען מער א כופר, איך האב נישט געגלויבט אין א באשעפער, נישט געוויסט וואס צו גלויבן, און מיין און איך האב געזאגט אמאל פאר מיינע עלטערן, איך מיין איך איך גלויב נישט ס'איז דא א באשעפער, חס ושלום רחמנא לצלן, און און מיין ביידע מיינע עלטערן זאגן ניין מען גלויבט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. סאו אקעי אינטערעסאנט, און די שפעטער מיין טאטע האט מיר געזאגט אז ער וויל איך זאל נישט זיין הפקר, ער האט געזאגט ביי אים ס'איז נישט קיין חילוק אויב איך בין א איד אדער א קריסט, אבער איך דארף האבן איינמאל א וואך עפעס צו זיין צוגעשטעלט פאר א הייליגע זאך, פאר וועלכע רעליגיע ס'איז נישט קיין חילוק, אבער עס איז זייער און סאו ער האט אסאך הנאה געהאט אז איך בין געווען אן ערליכע איד, עד כדי כך ער האט איינמאל גערופן אויף די ראדיא, געווען א ראדיא שאו, און א מענטש וואס יעצט ער לויפט צו זיין די מעיאר הייסט קורטיס סליווא, און ער האט ער האט אויך חתונה געהאט מיט א אידענע אמאל, און ער האט אידישע קינדער קורטיס סליווא, ער לויפט צו ווערן מעיאר יעצט אין שטאט, און ער האט געהאט א ראדיא שאו דעמאלטס, און מיין טאטע האט גערופן, איך ווייס נישט פונקט וואס איז געווען, ער האט געזאגט איך האב פיר קינדער, און מיין קינד וואס לערנט אין ישיבה, ער האט געזאגט פאר קורטיס סליווא אויף די ראדיא און די גאנצע ניו יארק האט געהערט, מיין קינד וואס לערנט אין ישיבה האט מער כיבוד אב ואם ווי מיין טעכטער וואס גייען אין פאבליק סקול. יבנה המקדש, הרצועה און תמלא.